Sudah mantap, barang mantap. Barang ini main di jalan terus. David. David. Mantul ada siapa? Mantul ada siapa? Cuma santai main. Masuk, mau dipukul, loh. Baru pegang raket. Jadi pada saat itu pegang raket, kalau sering menghajar, jadi tangan tadi tuh. Iya. Nah, lalu kita masuk di tim juara. Masih ada main. Pas kita masuk, pas juara satu dia bilang beta seng, harus jago nanti. Porsi tenaga di kekuatan itu. Beta di angkatan 2016. Dua kali. Itu satu kali lomba, lomba itu kan beta seng tau. Baru ada beberapa kali, dia kan dia su dapa. Lalu dia su, karna orang samua su ikut. Lalu dia bilang, dia bilang, "Kita di sana." Di sana. Itu kan yang pertama sempat, baru memang seng tau. Lalu kedua ada baajak dari mas-mas. Katanya, "Batamang." Dia main itu satu. Juara tanpa sudah. Ini paling cepat pulang, ya. Ada di baju kau. Di mana kita belajar? Oh. Jadi gimana sih, kenapa? Beta sekali apa sih? Satu lawan dua nih. Satu lawan dua. Majuan, ya. Nah, majuan. Terus. Nah, nah, stop, stop. Minta izin wasit dolo. Ada toser. Silakan. Yang pake minum. Wah, bisa deh. Wah, bisa begitu tuh. Wah, bisa. Ayo. Barang reket dempet. Sakit sini, wah. Ayo. Bisa, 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 bisa. Mantap. Jelas. Masuk di kamera jelas. Masuk di YouTube-nya jelas. Iya, iya, iya. Poin dua, poin dua. Ini 27 apa lai? Bisa, bisa. Bisa dapat, tapi bisa lewat. Beta salah. Wah, hujan lagi. Seru, seru. Loh, ih, bang. Minta. Kamu baiknya. Terima kasih ya, Kak. Ya, semakin mendekat. Ini Kakak Ina.